Iya, unboxing mainan. Namanya adalah toolset. Bagaimana cara bukanya? Iya, silakan Mas Titi. Ya, silakan. Kacamatanya keren, baru ya. Warna apa sih itu? Oh iya, bahasa Inggrisnya biru apa? Blue. Bisa enggak? Itu mainan buat anak-anak umur 3 tahun ke atas. Sama kayak Titi ya. Umurnya 3 tahun lebih. Wow, bagus sekali. Ada apa aja ya isinya? Ada bor, ada obeng, ada baut, ada kacamatanya juga. Warna merah. Pertama-tama kita pakai dulu kacamatanya. Yang blue dilepas dulu, taruh meja. Kita pakai kacamata merah.